Madam, misie, bonswar e mersi pou swiv nou zournal. Anou al get bann tit. Avek rediksion dan distribision delo ek restriksion lor bann pisinn, kouma bann lotel pe fer pou asir zot aprovizionnman san interipsion? Nou pou al chek sa dan enn lotel. Dan domenn lasante, pou amelior depistaz glokom dan pei, Minister Lasante pe etidie posibilite pou met anplas enn program nasional dan bann lopital ek mediklinik pou fer bann tes. Parking airport inn vinn pli intelizan, rekonesans otomatik plak nimero, peyman par portab ek bann nouvo born pou fasilit sirkilasion ek ranforsi sekirite apartir Lindi. Dan bann nouvel deor, bann latak Houthi kont bann bato komersial inn repran dan Lamer Rouz, sa pe konplik sirkilasion maritim ek pe inpakte boukou lor pri bann prodwi dan Yemen. Petroleum Pricing Committee, PPC, pe zwenn azordi ek pou reevalie pri karbiran. Enn lit lesans, li aktielman 64 roupi 25 ek diesel 71 roupi 25. Si ena enn os dan pri azordi, li pou bizin plafone a 10% selon regleman PPC. Claudette Geoffroy Gadevadou. Pri lesans ek diesel finn res parey depi ki zot ti ogmante an avril. 64 roupi 25 lit lesans ek 71 roupi 25 lit diesel. Enn ogmantasion ki ti plafone a 10%, alor ki bann kalkil Petroleum Pricing Committee ti dir ki bizin ena bann os bien siperyer, lesans ti bizin ogmante par 20,29%, alor ki diesel ti bizin ogmante par 34,44%. A linternasional, kontex osi ti bien tandi, baril ti pe negosie ant 100 ek 117 dolar pandan mwa avril, lor fon tansion zeopolitik ek pertirbasion aprovizionnman. Zordi, 4 mwa pli tar, le baril pe negosie otour 88 dolar, netman andesou bann nivo ki ti anrezistre an avril, me li res volatil touzour an rezon bann tansion otour detrwa d'Ormuz. Dan Moris, pri a laponp pa swiv otomatikman bann fliktiasion kotidienn ki ena di Brent. Mekanism fiksasion pri, li pran kont prodwi petrolie ki inporte, kour de referans, to desanz ek Price Stabilization Account ki ti pe akiz enn defisit a 3,2 miliar roupi an avril dernie. Avek bann rediksion dan lertan fournitir delo ek bann restriksion pou bann pisinn, kouma bann lotel pe fer pou ki pena bann interipsion dan zot bann loperasion? Sertin lotel pe fer apel a bann kamion delo ek lezot pe tir delo depi bann nap freatik ek bann ki pe osi met anplas zot sistem aprovizionnman, kouma pou Lil de Coco ki okipe par de group otelie. Anisha Madaya. Lor sa lil la, delo li enn resours bien presie. Toulezour, li inportan pou diferan aktivite. Ek lor sa lil la, li pa enn resours ki gagne fasilman, kouma dan lakwizinn, servi delo lamer ki finn desale. Pou kre sa inite la, ena bann infrastriktir ki finn met anplas. Sa servi pou ponp delo, tret li. Sa sistem la servi plito dan lazourne. Ena de desalination plant sur lil e pou sa delo la, ofet, nou servi sa pou tou seki konsomasion. Li 100% konsomab, kwison e fer lavesel. Lor sa lil la, delo pa sorti dan rezo Central Water Authority. Lil depann lor kaptaz delo lapli pou kapav realiz sertin lezot travay, kouma aroz so bann lespas ver. Delo lapli, nou ramas sa. Lerla nou servi li, nou met dan larozwar. Akoz si nou va servi lans, ou konpran la, si nou servi lans, nou pou gaspiy tro boukou delo. Zis tanto ki nou aroze pou ki pa gagn soley, non. Alor ki nou pe viv enn peryod kot lapli bien rar, bann administrater sa lil la, zot konsiantiz zot travayer ek bann touris pou evit gaspiyaz. Isi lor lil, delo boukou presie. Servi avek moderasion. Gaspiyaz, fode pa ena, tou zafer nou fer par nou prop mwayin. Nou bann team member, zot very well aware ki bizin fer tre atansion, nou pa gaspiy delo. E bann lavaz ki pa neseser, nou pa fer pandan sa bann moman la. E osi, mem nou bann klian, nou konsiantiz zot ki fode pa zot gaspiy delo, parski nou sur enn il. Pou sa lil la, kestion, li pa zis konsom mwins delo, li osi lor prodiksion, kapte delo ek reservi li pou bann diferan aktivite. Depistaz glokom ti dan bann diskision dan enn tab ronn dan Minister Lasante dan Quatre Bornes. Zot inn koz lor mizanplas enn program depistaz nasional ki pou deplwaye dan bann lopital ek bann mediklinik. Inn organiz sa rankont la dan kad vizit de spesialis morisien dan oftalmolozi ki travay dan Langleter. Koyal Sitol. Enn tab ronn konsakre lor mizanplas enn program nasional pou depistaz glokom finn reyni bann profesionel de lasante. Fas a sa anze la, enn program depistaz pou kapav deplwaye dan bann lopital ek mediklinik dan pei, afin pou permet enn deteksion pli prekos. Pou fer tou seki posib ki sak lopital ki nou ena dan Moris, e pa nek lopital, mwa mo dir, mem bann mediklinik ki nou ena, nou pou fer provizion pou met sa bann aparey la, antrenn nou bann medsin, nou bann infirmie. Pandan lasemenn, enn santenn pasian finn examine ek bann ka pli avanse finn nesesit enn operasion. Mo'nn oper lor de pasian ki ti ena glokom sever. Enn andan ti enn mamzel zis 30 an, ki vremem pe plore dan klinik parski vremem li pe perdi so vizion akoz tansion lizie, glokom. Donk, nou'nn fer boukou intervansion, me osi sanz bann tretman medikal. Donk, it's been a very productive week an term improve glaucoma and eye care in Mauritius. Sa mision la finn egalman permet pou form bann profesionel morisien dan servi lazer ek bann nouvo teknik operasion pou tret sa maladi la. Azordi 14 out ena fet nasional Pakistan. Kominote pakistanez ki etabli dan Moris ti zwenn azordi gramatin pou selebre 79em laniverser lindepandans Pakistan. Ti ena enn seremoni kiltirel ek bann diskour inn rapel bann lien diplomatik ek ekonomik solid ki ena ant Moris ek Pakistan. Chatendra Sitia. Apre resitasion enn pasaz Sin Koran, drapo pakistane finn ise ziska lao sa 14 out la. Sa lane la mark 79em aniverser lindepandans Pakistan, enn moman fierte pou diaspora pakistane ki res dan Moris. Sa feeling ki mo ena pou mo Pakistan, kan mo trouv isi, zot pe selebre, bann embassy, bann lezot plas, zot fer sa fet la. Koumadir, mo santi bien proud ki mo pei la ena enn valer, ena enn respe, ki nou selebre sa. Sertin resortisan konpar kiltir lokal a seki pou Pakistan, seki permet zot santi zot kouma dan pei la. Interestingly, हमारे कल्चर में बहुत सारी चीज़ें कॉमन भी हैं। Seki interesan, seki nou ena boukou bann pwin an komin. Landrwa kot mo sorti, li tre verdwayan, parey kouma isi. Bann dimoun, zot preske lemem, tou kom dan Moris, kot nou koz diferan lang, kouma Bhojpuri, Tamoul ek lezot. Dan Pakistan osi, si ou al Karachi, ou pou trouve ki ena bann nonbre group ek bann tanp ki reprezant diferan kominote. Haute Komision finn salie relasion diplomatik ek ekonomik solid ki existe ant Pakistan ek Moris. Priorite aktiel res revitalizasion lakor komersial preferansiel ant de pei la, ki so dernie sesion travay ti an 2014. Mauritius is the only African country we have our preferential trade agreement with. Moris, li sel pei Lafrik avek lekel nou finn sign enn lakor komersial preferansiel. Sa lakor la, li enn tigit inaktif pou lemoman, me li res daktialite. Aktielman, nou pe konsantre nou lor 11em sesion, kot nou pou diskit lor bann dat pou kan nou de pei pou konvok reynion group travay konzwin. Se dan sa reynion la ki nou pou kapav koz lor nou bann antite komersial ek devlop nou bann esanz. Aster la, Pakistan pe fer bann zefor pou inport mang depi Moris. Pou linstan, lapintir finn deza koumans ariv laba ek prosennman pou ena bann kab. Nou bizin vremem profit sa dinamik la pou nou kapav ratrap nou retar. Seremoni la finn osi marke par bann sante interprete par diaspora an loner a zot later natal. हमारी अज़मत का पासबां है। Ou'nn finn sirman remarke depi plizier semenn, ena bann dodann inn grandi, inn vinn pli ot ek inn pinn zot kouler rouz. Kifer, kouma e konbien sa pe koute? Bann repons avek Anjou Ramgoolam. Depi zwin, bann izaze larout pe trouv par andrwa lavi an rouz. E si sertin zot figir vinn kouler sevret kan zot fini travers bann nouvo obstak la, bann dodann la, zot finn transform an ledo samo ek zot finn vinn pli ot ek pli larz. Boukou dimoun fer rali lor sime la. Dikou, me li bon, zot met li, se bien vwayan tou. Enn trantenn de sa bann speed tables la finn pouse dan plizier landrwa atraver pei, notaman dan Quatre Bornes, Ebene, Beau Bassin, Rosier, L'Amitié, Gokhoola, Port-Louis ek Flacq, ant ot, devan bann lekol ek bann lie de kilt notaman. Nou gagn bann reket antie Lil Moris. Nou pa met dodann direkteman, nou fer bann letid e nou donn priorite bann plas kot pli a risk. Nou koumans bann landrwa ki deza ti ena bann aksidan. Me kifer finn swazir kouler rouz, se pou atir davantaz latansion bann kondikter. Kan sofer pe apros sa bann obstak la, de lwin, normalman 50 met, zot pou fini trouv obstak la e zot bizin redwir zot vites. Sa lapintir rouz la, eski li osi glisan ki bann lapis siklab ver la avan ki repenn zot, oubien lis kouma bann dodann roz pal ki trouve dan sertin landrwa la? Li bon, li interesan pou dimoun pa al vit, selman kapav li glisan, kouma dir, dan lapli. Sa lapintir, se enn lapintir spesial, nou apel sa MMA. E si ou pou trouv bien, lor bann obstak ki nou pe mete resaman, nou pe met bann rib lor la, kot nou pe fer li vinn inpe rough, kot nou pe improve friction. E lerla kan pou ena lapli, le risk ki ou glise, li pou diminie. Komie sa bann dodann la finn koute a bann kontribiab? Li varie par rapor a larzer semin, me grosso modo, li dan le paraz 150 a 200 000 roupi enn obstak. E sa, li konpri tou bann civil works pou met obstak la, savedir tou sa bann zafer asphalt works, so lapintir e osi so bann pano. E bann lotorite teni a presize ki sekirite pena pri. Depi koumansman lane, finn resans 85 aksidan mortel ki'nn fer 88 viktim. 40 motosiklis, 11 kondikter ek 25 pieton ki konstitie touzour deziem kategori izaze larout ki plis a risk. Parfwa, ena bann loto ki ti pe al bien vit la. Me mintnan, zot pou fini ralanti avan mem. E ena enn sekirite. Si ou tap avek enn pieton 30 a 40 kilomet par er, survival rate, li apepre 90 poursan. E si ou tap ar pieton 50 kilomet, 60 kilomet, le risk ki li mor very high. Lezot dodann rouz ek flanbwayan pou pouse dan lezot landrwa dan bann prosin mwa. An atandan, ki li rouz ou nwar, enn dodann res enn dodann. Li la pou ralanti, nou rapel ou, ek pa pou teste kapasite dekolaz ou masinn. Ena enn nouvo sistem parking intelizan dan airport, sa inn kout 50 milion roupi ek li pou rant an servis lindi 17 out. Li pou kapav idantifie bann plak nimero otomatikman, pou kapav fer peyman par telefonn portab, sa pou fluidifie sirkilasion ek ranfors sekirite dan parking. Plis detay avek Sarah Ono. Sak zour, anviron 7500 mouvman veikil anrezistre dan sa parking ki fer 50 000 met kare la. Apartir sa lindi 17 out la, bann otomobilis pou bizin familiariz zot avek enn nouvo fonksionnman. A lantre, pou ena plis ki 20 kamera ki pou rekonet otomatikman bann plak imatrikilasion. Enn tiket ki ena nimero veikil la ek enn QR code pou delivre. Bann izaze ki pa kav scan zot QR code, zot pou kapav efektie zot peyman a enn de bann sink stasion instale pre kot terminal bann arive. Avek sa tiket la, parey kouma nou montre ou, nou ena enn QR code lor la. Aster dimoun la, dan plas al lor lakes pou peye, li kav pran so smartphone, dan so loto mem, li scan sa QR code la. Savedir si li mwins ki 15 minit, li pou resi sorti gratwit. Si li depas sa 15 minit la, li pran so smartphone, li scan sa QR code la, pou fini dir li konbien li bizin peye. Li kav pey par Juice, par Blink, MoKash. Lerla li pou gagn 15 minit pou mars al kot so loto, ouswa si li deza dan so loto, li ena 15 minit pou li sorti. Nouvo dispozitif la pe ranplas enn sistem ki ti pe servi depi 2013 ki'nn ariv an fin de sik. ATOL pe miz dezorme lor bann lantre ek bann sorti pli fluid, enn meyer trasabilite ek enn kontrol ranforse de bann loperasion. Nou'nn esey dekonzesionn sa car park la e nou'nn maximize so lespas pou deservi piblik morisien. Enn. Dezieman, ek le nouvo sistem, li boukou pli efisian, li boukou pli fluid e pli inportan, nou evit bann dimoun ki pa peye, nou fer zot peye. Enn sant kontrol pou siperviz bann operasion an permanans, pou ena bann personel siplemanter ki pou prezan sir plas pou ed bann otomobilis an ka de difikilte teknik. Konpagni Rose Hill Transport inn lans proze Helios, enn plan 2 miliar roupi ki pou akseler tranzision ver enn flot de bann bis elektrik. Sa operater la pe prevwar pou ranplas 20 bis diesel par 20 bis elektrik sak lane pandan 5 an. Dan sa tranzision la, pou ena osi enn ferm fotovoltaik 5,5 megawat ki pe devlope dan Richelieu. Santana Ponceau. Tranzision ver enn transpor piblik pli prop pe pran enn nouvo lanpler avek lansman proze Helios. Konpagni bis Rose-Hill Transport pe prevwar ranplas so bann bis diesel tigit-tigit par bann bis elektrik avek 20 nouvo bis sak lane pandan 5 an. De bis elektrik ek enn vann elektrik finn osi prezante pandan lansman la. Zot pe vinn rezwenn wit lezot bis konpagni Rose-Hill Transport ki deza an servis. Bien souvan, nou ena enn persepsion ki bann bis, on dire, bann polier e tou. So, nou, nou vizion se multifold. Enn, kan ou get enn kout bann kou dan lindistri transpor, bann kou kontign monte, bann marz bien fin. So, nou bizin gete kouma nou pou, on dire, bes nou kou prodiksion. Sa se lapremier soz. E deziem, pou lakalite de ler mem, dan plas kouma Rose-Hill, le sant de Rose-Hill, nou ena enn responsabilite, lakoz nou transporter pli inportan dan sa rezion la, pou vreman fer kiksoz pou lanvironnman. Sa tranzision la pou osi baze lor prodiksion lenerzi renouvlab. Rose-Hill Transport pe devlop enn ferm fotovoltaik 5,5 megawat dan Riche 2, lor enn terin apepre 4 arpan. Lobzektif se prodwir lenerzi pou alim bann bis elektrik ek diminie depandans lor bann lenerzi konvansionel. Konpagni la pe osi baz lor enn premie lexperyans ki ti koumanse an zwiye 2019 avek de bis elektrik. Apre 7 an fonksionnman, Rose-Hill Transport dir ki so faktir lenerzi finn bese par 60%, alor ki so depans lor bann pies resanz finn diminie par 70%. Ena enn fon ki gouvernman inn met a la dispozision de bann operater lotobis, ki apel Bus Modernisation Programme, ki dan le bidze dernie, le Premie Minis e Minis de Finans finn ogmante, finn fer devinn 150 milion de roupi. E mo kapav dir ou, ziska se zour, selman 11 bis finn aste sou sa skim la, ki tre pe. E mo ankouraz bann lezot konpagni, ikonpri bann konpagni dit bis individiel, pou rant osi dan sa skim la. Fon la, li available pou tou. An tou, 2 miliar roupi pou investi dan sa proze la avek soutien IFCM ek gouvernman atraver Bus Modernisation Scheme. Avek proze Helios, Rose-Hill Transport pe ainsi akseler modernizasion so flot, anmemtan ki li pe redwir so lanprint karbonn. Dan bann nouvel deor, dan Rwayom Ini, lider Reform UK, Nigel Farage, inn reeli depite dan eleksion parsiel dan Clacton, enn skritin ki limem inn provoke dan enn kes ki lie a bann don non deklare. Bann latak Houthi kont bann navir komersial pe fer bann tansion monte dan Lamer Rouz ek dan Golf d'Aden, ek Yemen, li depann boukou lor bann inportasion ek sa pe fer kou lavi ogmante boukou dan sa pei la. Dan Kolonbi, bann sekouris pe res mobilize pou rod bann viktim tranblemandeter ki'nn fer 300 mor dan lest sa pei la. E nou fer enn pwin lor nouvel eta la. Selon stasion Meteo Moris, enn kouran der leze pe sirkil lor nou rezion. Bann niaz depi lest pe inflians nou letan lokal apartir azordi aswar. Previzion pou prosenn 24 er. Pou ena bon letan aswar, letan pou mi kouver apre dan lenor ek lor plato santral. Tanperatir minimal pou ant 16 ek 18 degre lor plato santral ek ant 20 ek 22 degre dan bann rezion kotier. Divan pou soufle depi lest, sid-est, lor anviron 15 kilomet er ek li pou ranforsi demin gramatin. Lamer pou for odela resif avek bann laoul depi sid-est, sid-wes plito, lor 2 met 50. Bann sorti an otmer ek dan bann lagon lwes ek lesid dekonseye. Mare ot demin 2 er 5 ek 14 er 45, mare bas 20 er 35 ek demin 8 er 36. Soley pou leve demin a 6 er 31. Nou finn ariv lafin sa zournal la, mersi ou'nn swiv li, bonn sware lor bann senn MBC.